ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea mo e ʻaho ni, ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea ke ʻaloʻofa muʻa ke lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ke hiko e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau moʻui, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, ʻatā maumau maʻa Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, Fakalaulauloto Hala Kuo Tofa, ʻa e hala kuo tofa ʻi he lotu Tohi Tapu. He ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai ki ʻitāniti, ko e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e ʻuhinga ʻetau tokanga ki he folofola, ʻo hangē ko ʻetau faʻa fai maʻu pē polokalama ko eni, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku tau felongoaki ʻi he pongipongi ni, ʻi he polokalama ni. Tau fanongo mai foki eni ʻa Ngāue, pea ʻoku tau aʻu mai eni kia Ngāue vahe 11, pea ko e veesi 19 ki he 30. Pea ko ʻetau fakaʻamu ke akoʻi kitautolu mei ai ʻe he ʻOtua ki hotau fatongia mamafa ko e kakai ʻo e siasi. He ko e tohi Ngāue, ʻoku lau ko e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo. Ka ko hono moʻoni ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fakahoko ʻe he kau ʻaposetolo ʻi hono fakamafola ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻOtua ki māmani. Pea ko e tefitoʻi ngāue ʻa e siasi, hono fakamafola ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko e Ngāue vahe 11, pea ko e veesi 19 ki he 30, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku tau ako mei ai ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi hono siasi. Ko hono ʻuluaki ʻoku pehē ni: Ko e ngaahi fakatanga lotu kotoa pē ʻoku fai ki he siasi, ʻoku kau mai ai e mafimafi ʻo e ʻEiki ia ke fakamafola e lotu. Ngaahi fakatanga lotu kotoa pē ʻoku fai ki he siasi, ʻoku kau mai ai ʻa e ʻEiki mo hono mafimafi ke fakamafola e lotu. Ko e lau atu mei he veesi 19 ki he 21 ʻoku pehē: Pea ko eni, ko kinautolu naʻe vetekina ʻi he kovi naʻe hoko ʻia Sitīveni, naʻe aʻu ʻenau ʻalu ki Finisia mo Saipalo mo ʻAniteoke, ka naʻe ʻikai te nau malangaʻaki ʻa e folofola ki ha niʻihi kehe, ngata pē ʻi he kakai Siu. Ka naʻe ʻi ai honau niʻihi ko e kau tangata mei Saipalo mo Sailine, pea ko kinautolu heʻenau hoko ki ʻAniteoke, naʻa nau lea ki he kakai Kalisi foki heʻenau malangaʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Pea naʻe kau mo kinautolu ʻa e mafimafi ʻo e ʻEiki, pea naʻe tui ha fuʻu tokolahi ʻo tafoki ki he ʻEiki. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fuʻu fakatanga lotu ko ē naʻe fai ko ē he tāmateʻi ʻo Sitīveni, manatuʻi ko e talanoa ko ē vahe 7 ʻo Ngāue, malanga ʻa Sitīveni ʻo ne pehē, ko e hisitōlia ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai ʻoku nau fakasītuʻaʻi ʻa e ngāue kotoa pē ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki honau fai fakamoʻui. Pea ʻoku tau ongoʻi maninia, pea tau ongoʻi lifusia ʻetau moʻui, heʻetau fakakaukau kapau ko ia ʻoku totonu ke toutou siviʻi ʻetau moʻui ʻi he siasi, naʻa ko e meʻa pē ʻoku tau fai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, tau fakasītuʻaʻi ʻa e ngāue fai fakamoʻui kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hono siasi. ʻOku talanoa ʻa Sitīveni ki he ngaahi kuonga pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai, fekau mai ʻa Mōsese, fekau mai e kau palōfita, ʻo ʻeke fekau mai e Mīsaia, mo hono fakasītuʻaʻi pē ʻe he kakai ʻa e ʻOtua, ʻe he kakai lotu, kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻo aʻu ke nau hanga ʻo fakapoongi e Mīsaia, pea ko e meʻa naʻa nau ʻita ai. Ko e pehē ʻe Sitīveni, ko e hisitōlia ʻanautolu ko e hisitōlia ʻo e kakai angatuʻu. Tau sio ki heʻetau ngāue ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni, tau ongoʻi, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau ongoʻi ʻoku angatuʻu ai ʻa e siasi ki hotau ʻOtua. Mahino ʻaupito pē hangē ko e mali tatau pe ko e fakasōtoma ʻoku tau lea ki ai, naʻa ku fanongo ki he tō folofola ʻEne ʻAfio ʻi he konifelenisi hono 100, lave ki ai ka ʻikai ke fuʻu mahino kiate au pe ko e hā koā ʻene ʻuhinga ʻene lave ki ai. He ʻoku taau mo kitautolu ke tau hanga ʻo fokotuʻu ko e meʻa ko ia ʻoku taʻefakatohitapu ʻa e mali fakasōtoma, mali tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, ko e mali fakasōtoma ia. ʻA ia ko e kolo pē naʻe fai ai e ngaahi meʻa ko ia. Totonu ke tau hanga ʻo fokotuʻu ko e meʻa ko ē ʻoku fehangahangai ia pea mo e folofola hotau ʻOtua. Pea ʻikai ke, kau ai pē mo e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa talanoa pē ki ai, ʻa e mānumanu, kau ai pē meheka, ʻo kau ai pē mo e loto kovi, ko e sio ko hotau kakai, ko e kakai loto kovi ʻo kitautolu. Ka ʻilo ʻe ha taha ha meʻa ʻe kau lelei ia ki ha pisinisi ʻa ha taha, ke ne hanga ia ʻo tala ki ai naʻa moʻui e pisinisi tama ko ē, kae lea ange pē ki he Tonga ē ke na fakatoumate lōua pē. Ko e hangē pē ko e anga ko ē nofo ko ē ʻi muli, fanongo ko ē ki he ō e kakai tala kau ʻova, ko e siʻi kakai ʻoku nau ongo ngāue, kamata ke maʻu honau ngaahi faingamālie, ngaahi ngāueʻanga, tala leva ia ko e iku fakalotokovi. Ko hotau kakai ko e kakai loto kovi, hotau kakai ko e kakai fakavahavahaʻa. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau saiʻia ai ke ui e lahi ʻetau ngaahi foaki he misinale mo e ngaahi meʻa ko ia. Sio, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, mahino kiate kitautolu ko e ngaahi meʻa ʻoku tau liʻaki ai e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ko e sio ki he tefitoʻi fatongia ʻo e siasi. Ko ʻetau lave foki ki he meʻa ko ē ki hono liʻaki ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sitiveni ʻo tāmateʻi ai. Pea tupu ai e fuʻu fakatanga lahi ko eni. Pea ko e ʻaho ni ʻe kāinga, ʻoku kei fai pē. Ko e kakai, mautolu ʻoku lea atu e folofola ʻa e ʻOtua, ko au pē. Mo e siʻi, ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ko ha kau faifekau ia, ʻoku nau lea ki he ngaahi meʻa kuo afe mei ai e siasi mei he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku hanga ʻe he kau faifekau ia ko honau ngaahi fuʻu mafai ʻo tātāpuni kinautolu ke ʻoua naʻa nau toe lava ʻo lea mai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e sio ki he talanoa ko eni, ko e ngaahi ngāue ko ia, hono feinga ke tātāpuni e kakai ʻoku nau lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tokoni ia ki hono fakamafola ʻa e ongoongolelei ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa foki ko eni ʻoku pehē ko e kakai ko ē naʻe vetekina he fuʻu kovi ko ē naʻe hoko ʻia Sitiveni, naʻa nau ʻalu ʻi Finisia mo Saipalo mo ʻAniteoke. ʻA ia ko e ngaahi kolo eni ia, tā ko e fakatokelau ko Selusalema, ko ʻAniteoke, ko e siasi ko ē naʻe fokotuʻu ai, naʻe hoko leva ai ko e siasi lahi ia ko ē naʻe fekauʻi atu mei ai ʻa Paula pea mo Panepasa, ʻi heʻena ʻuluaki fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula, pea mo e ngaahi fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula naʻe toe, naʻe fekau atu mei he siasi ʻo ʻAniteoke. Siasi foki naʻe kau ki ai ʻa Luke, e tangata toketā ko ē naʻe hoko ko e kaungā fononga ʻo Paula ʻi heʻene ngaahi fononga fakamisinale. ʻA ia, mou sio ki he meʻa naʻe hoko, hanga ʻe he ʻOtua ia ʻi he fuʻu fakatanga lotu, feinga ko ē ke tātāpuni e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, hono tāmateʻi e sevāniti ʻa e ʻOtua Sitiveni, hoko e meʻa ko ē ke mafola e lotu ia ʻo ʻalu ʻo aʻu ki ʻAniteoke, tuʻu ai e siasi lahi ia ko eni. Ko e siasi ia naʻe fakamafola mei ai e lotu ʻi he senituli ʻuluaki he ngāue kuonga ʻa e kau ʻaposetolo. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe ʻalu mo e niʻihi ko ē ʻoku tala mai ko e kau tangata Saipalo mo Sailine. Te tau toki ʻilo siʻonau ngaahi hingoa ʻi hēvani, he ʻoku ʻikai fakahingoa mai kinautolu. Tala mai pē ko e kau tangata Saipalo mo Sailine. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ʻuluaki kau ʻevangeliō, kau ngāue fakamisinale ʻa e siasi, naʻa nau lea nautolu ki he kau Kalisi. ʻA ia naʻa nau lea nautolu ki he faʻahinga naʻe ʻikai ko e Siu. Manatuʻi ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e siasi ko e fakamafola lotu fai pē ki he kau Siu. Koeʻuhi he ko e Mīsaia, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu. Pea ko e ngaahi talaʻofa ko ē naʻe fai ko ē fekauʻaki mo e Mīsaia he Fuakava Motuʻa, ko e talaʻofa pē naʻe fekauʻaki mo e hako totonu ʻo ʻEpalahame. Ka ʻoku kamata eni ke mahino leva ki he kau Kalisitiane ia, ko e folofola ʻoku ʻikai ko e folofola pē, ko e kosipeli ʻoku ʻikai ko e kosipeli pē ki haʻa Siu. Ko e kosipeli kuo hoko ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene pekia ko e moʻuiʻanga ia ʻo māmani kātoa. Pea ko ia ʻoku nau lea ai, ʻoku nau ʻalu ʻo aʻu ʻenau lea, ʻenau hoko ki ʻAniteoke, pea naʻa nau lea ki he kakai Kalisi, nau malangaʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū. ʻA ia, tala mai kiate kitautolu, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e siasi. Tatau pē pe ʻoku fakatangaʻi, pe ʻoku ʻikai ke fakatangaʻi. Hangē pē ko ʻeku talanoa, ko mautolu ko eni, siʻi niʻihi ko ē ʻoku mau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, fakatokanga e siasi, he nau afe ko ē mei he folofola ʻa e ʻOtua, fai pē hono fakatangaʻi mautolu. Ka ko hono moʻoni, ʻoku tokoni e ʻOtua ia ai, ʻoku kau mai e mafimafi ʻo e ʻOtua ia ai, ke ne hanga ʻo fakamafola e lotu. Ka, ko e meʻa mahuʻinga ʻi heni ke ʻilo ʻe he siasi, ko hotau tefitoʻi fatongia, ko e malangaʻaki e folofola, ko e malangaʻaki ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻapango foki ko e ʻaho ni pehē mai pē kakai ko eni ʻoku nau tui ki he fakasōtoma mo e mali tatau, te nau pehē mai, ʻikai, mau malangaʻaki pē mo mautolu ʻa Sīsū. ʻIo, ka ko e Sīsū ko ē ʻoku mou malangaʻaki, ko e Sīsū ē ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo malangaʻaki e fakatomala ki he kau angahala ko eni ʻoku kau ai e kau fakasōtoma. Sio, ko e taha ia e tefitoʻi faikehekehe, koeʻuhi hanga he faʻahinga fokotuʻu ko eni, faʻahinga fakakaukau mo hono fakaʻikaiʻi ko eni e folofola ʻi he tafaʻaki ko ē e fakasōtoma. ʻOku ne hanga he meʻa ko ia ia ʻo fakasiʻisiʻi ʻa Sīsū. Hoko ʻa Sīsū ko e Sīsū pē ʻa tautoki, Sīsū pē ʻoku ou fatu ʻaki pē ʻe au hoku ʻatamai mo hoku laumālie. Ko e Sīsū ia ko ē ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, ne haʻu ʻo malangaʻaki e fakatomala ke tau tafoki ki he puleʻanga ʻo tui ki he kosipeli. ʻA ia ʻoku kamata pē ʻene malanga, kamata ʻaki e fakatomala mo tui ki he puleʻanga, ongoongolelei e puleʻanga. Kae kehe, ko hotau tefitoʻi fatongia ko e malangaʻaki ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fanongo he konifelenisi hono 100, ʻo hake ʻoku lava e malanga fakaʻevangeliō e fakaului ʻo e kakai kia Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke lava e meʻa ko ē, ko e tanumaki. ʻOku ʻikai ke, pea ko e taʻu eni ʻe fiha mo e ʻomai ai pē, ʻoku teʻeki ai pē ke lava ke hiki e kau fanongo ko ē teʻeki hū ki he lotu fehuʻi. ʻA ia ʻoku mahino leva ai, ʻoku ʻikai ke fai ʻe he kau faifekau honau fatongia ko ē ki hono malanga fakaului, ki hono fakatafoki, ki hono tanumaki, ki hono akonakiʻi ʻo e kakai ʻo e siasi ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline, ko e meʻa ʻoku tui ki ai hotau siasi. ʻO mona vina tamai toko taha kiate au, fanongo maʻu pē ke tau uki e kakai ke ʻomi ʻenau fānau, kakai siasi ke ʻomi ʻenau fānau ki he ngaahi ako ʻa e siasi. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā e meʻa te u ʻave haku tamasiʻi ako ki he ako ʻa e siasi? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e ʻave pē ko e ke ako siasi. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo fakahā ha ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻoku makehe ai ʻa e ako ʻa e siasi mei he ako ʻa e puleʻanga. Ka kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, pea tuku e tamaiki ke nau ō ki he ako ʻa e puleʻanga, ke ako honau ʻatamai ke nau poto. He ʻoku mahino ko e ako ʻa e siasi ia, ko e akoʻi ai pē fua kavenga, akoʻi ai pē ʻa e meʻa ko eni ko e ʻatamai ko, Tohi Tapu mo houʻeiki. ʻOku ʻikai ke tau lava fakakaukauʻi fakalelei ʻetau ngaahi meʻa, tau haʻu pē mo ʻetau ngaahi fuʻu ivi, tokua ke fai ʻaki ʻetau ngaahi ngāue. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga e hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻikai ke lava ke hiki e kakai fanongo ki he lotu fehuʻi, ʻikai ke lava ke fai hono tanumaki e kakai e siasi ʻoku nau tali ʻa Sīsū ke nau mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻenau tali ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga meʻa ko ia, he ʻoku ʻikai ke malangaʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻilo e kau faifekau ko hono tefitoʻi fatongia. Naʻa ku ʻeke ki he kau faifekau, kulupu naʻa ku kau ki ai, pe ko e hā e ngāue, ko e hā e meʻafua ʻo e ngāue fakalaumālie ʻa e kau faifekau. ʻOku ʻikai ke ʻilo ē. Mai ko e meʻa faingataʻa ko ē ke tala. Meʻa faingataʻa fēfē ko e tuʻu pē ʻetau himi. Ko e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa, fou he hala puleʻanga, fou he hala kehekehe. Ē, ʻo malangaʻaki e folofola ki he siʻi kakai ko e fanga sipi mate noa. Pea talamai he himi ko eni, fakanofo e kau faifekau ko ē Uēsiliana he ʻaho ni, talamai he himi fakanofo, ko hoʻo koloa fungani ia ʻe faifekau. Ko e meʻa hono ua ʻoku tau ʻilo mei he potu folofola ko eni, ʻoku pehē ko e tupu tokolahi ko ē ʻa e siasi ʻoku fiemaʻu ke poupou ʻa e kakai lotu ke nofo ki he ʻEiki. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, ʻoku maʻu ia mei he veesi 22 ki he veesi 24, veesi 22 ki he veesi 24. ʻA ia ʻoku pehē, pea naʻe pāpātelinga ki he siasi ʻi Selusalema ʻa e talanoa kiate kinautolu. Pea naʻa nau tuku atu ʻa Panepasa ke aʻu ki ʻAniteoke. Pea ʻi heʻene lava mai ia mo vakai ʻa e ʻofa, tā ʻoku mei he ʻOtua ia, naʻa ne fiefia. Pea naʻa ne tokoni kinautolu kotoa pē ke nau nofo ki he ʻEiki mo e loto pau. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe fanongo e siasi ko ē ʻi Selusalema, fanongo e kau ʻaposetolo ki he talanoa ko ē kuo aʻu ʻa e lotu ia ki ʻAniteoke hono ʻave e kau tangata Saipalo, Sailine ko eni, nau kamata ke nau hanga ʻo fakaului mai e kakai, ko e kau Kalisi ia, ko e kau Siu. Naʻe tuku atu leva ʻa Panepasa ke ʻalu ki ʻAniteoke, ʻo ne ʻalu ʻo vakai. Pea naʻe aʻu atu ʻa Panepasa ʻo ne ʻilo. So, talamai ko hono fakalea ʻoku pehē ʻo ne vakai ʻa e ʻofa. Kāinga, ko e liliu, ko e liliu moʻui ko ē ʻa e kakai. Ko e kaveinga ia ʻo e konifelenisi ko eni hono 100, ko e fakalotofoʻou. Fakalotofoʻou, ko e ʻuhinga pē ko e fanauʻi foʻou ia. Ko e fanauʻi foʻou ko hono toʻo e loto maka, kae ʻai ha loto ʻoku foʻou. Talanoa ki ai e himi ʻuluaki ko ē, e tohi himi ko ē Uēsiliana, pehē, ko ʻoku foaʻi ʻe Sīsū ʻa e loto maka, ka ne fakalotofoʻou ʻa e angahala. Himi ʻuluaki ia ko ē, himi fika ʻuluaki ko ē he tohi himi Uēsiliana, tuʻu ai e meʻa ko ē. ʻA ia, fanongo e kakai ʻi Selusalema, kuo aʻu e hono fanauʻi foʻou, kae kuo aʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo fakalotofoʻou. He ko hono moʻoni ko e ngāue fakalotofoʻou, ʻoku ʻikai ko ha ngāue ʻoku fai ʻe ha tangata kiate kita. Hangē pē ko e fakakaukau ko ē ʻa Nikotimasi. Talaange ʻe Sīsū kuo pau ke ke fanauʻi foʻou Nikotimasi. He ko e fakalotofoʻou ia. Fakakaukau ʻa Nikotimasi ko e ʻuhinga ʻa Sīsū pau ke toe ʻalu ʻo hū ki he manava ʻene faʻē ke toe fanauʻi. Fakakaukau ko e foʻi ngāue ʻaʻana ke fai. Ka ʻoku ʻikai. Ko hono fanauʻi kitautolu naʻe ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ʻa tautolu, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua ki he manava ʻetau ngaahi faʻē, ʻi hono fanauʻi kitautolu. Pea naʻa mo hono fanauʻi foʻou kitautolu. ʻOku toe tuʻutuʻuni pē ʻOtua ki hono fanauʻi foʻou kitautolu. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ko kitautolu totonu ke tau nofo ʻo lotu, ʻo kole ki he ʻOtua ke fakalotofoʻou kitautolu, ke fanauʻi foʻou kitautolu, ke liukava ʻetau ngaahi moʻui. Sio ko e meʻa naʻe hoko, pāpātelinga, pea aʻu atu ʻa pāpātelinga, ko e ʻuhinga kuo aʻu ki he telinga ko ē ʻo e siasi ʻi Selusalema. Nau fanongo ki he talanoa ko ē ʻo ului e fuʻu kakai ʻAniteoke. Pea ʻalu ʻa Panepasa, fekau atu ʻa Panepasa, ʻalu atu ʻa Panepasa ʻo sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki hotau fakafoʻou. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki hotau liliu. Faifai pea tau pōlepole, pea tau pehē ko haʻatau ivi. Ka mou ʻilo ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ē naʻe aʻusia ʻe he kau ʻAniteoke, naʻa nau aʻusia ia ʻi hono malangaʻaki ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau nonofo pē tautolu pea ʻofa mai ʻOtua, ʻoku tau fanongo ki he malangaʻaki ʻo Kalaisi. Malangaʻaki ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku ne fakatupu e fakafoʻou, fakaului, fakafoki hotau laumālie mei he ʻauha. Lea ko e ngaahi kupuʻi lea ko eni ko ē ʻoku ou lea ki ai, ko e ngaahi kupuʻi lea ki he fakatomala. Fakafoki, fakatafoki, fakatomala, tafoki. Ko e ngaahi meʻa ia kotoa ko ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Fakafou mai kiate kitautolu, ko e meʻa naʻa nau malanga, nau malangaʻaki e ʻEiki ko Sīsū. He ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ko ia ʻoku ne hanga, ko hono ʻEiki ʻoku ʻi ai e mafai ʻiate ia. ʻOku ʻikai ngata pē he fakaongo kiate ia ʻa e tahi mo e peau. ʻOku fakaongo e tahi mo e peau. ʻOku pau te mou lau e meʻa ko ē, e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ko ē kia Siope. ʻOku mahino kiate kitautolu ko e meʻa kotoa pē ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua. Naʻa mo e ʻasi kaivao. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku kaivao ai e ʻasi. Pehē ʻe he ʻOtua kia Siope, ko au ʻoku ou tukuange e ʻasi ke ʻalu ʻo kaivao. Pea mo hono fakafāʻeleʻi e fanga tia, tapu mo houʻeiki. So, ʻoku ʻikai ke tau tokangaʻi e fanga meʻa ko eni. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻi ai ʻoku ne tokangaʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ne fafanga e lēveni. ʻOku ne ʻange ʻe ia e poto ki he ʻositalesi ke puna ʻaki hono fuʻu kapakau, ka ne ʻange e vale ki he sitoaki, ke hanga ʻe he sitoaki ia ʻo tāmoloki hono fanga kiʻi ʻuhiki. Ko e talanoa ko eni ʻoku fai kātoa pē ʻia Siope ke mahino, ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē. Naʻa mo e poto ʻa e ʻositalesi mo e vale ʻa e sitoaki. Ko hotau ʻOtua ʻoku ne fai e meʻa ko ia. Pea kapau ko ia, taau mo kitautolu ke tau fakatō maʻu pē ʻo kole ki hotau ʻOtua ke ne fai ange muʻa hotau liliu, ke ne lilingi mai muʻa ʻene ʻofa. ʻA ia naʻe ʻalu atu ʻa Panepasa ia ʻo mamata ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo aʻusia ʻe he siʻi kakai ko eni ʻAniteoke, pea ne vakai ʻa e ʻofa, tā ʻoku mei he ʻOtua ē, naʻa ne fiefia. ʻA ia ko e meʻa fakafiefia taha ki he moʻui ʻa e faifekau, ko ʻene sio ki he tupu ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Sio ko e meʻafua ē. ʻOku lava ke tau sio ʻo ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakatupulekina ai ʻa e moʻui ʻa e kakai. Pea ko e ʻuhinga fakatupulekina, ko e ʻuhinga ʻoku nau lī ha fuʻu paʻanga lahi ki he siasi, ko e taimi lahi ko e tokua ke tau meʻafua ai, ko ha taha ʻoku moʻui fakalaumālie lelei, ʻoku ne lī ha fuʻu paʻanga lahi ki he moʻui ʻa e siasi, ki he misinale pe ko e hā, ʻoku ʻikai. ʻUhinga eni ki he tupu ʻene moʻui fakalaumālie, te sio pē kita ki he kātaki. Pea ʻoku ʻi ai pē ki he kakai ʻoku nau tala mai pē kiate au, kuo liliu ʻenau moʻui. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe siʻisiʻi ʻenau kātakiʻi honau ngaahi mali, ʻenau lea mai, ko eni kuo lava. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pehē, naʻe aʻu atu ʻa Panepasa ʻo ne vakai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo aʻusia ʻe he siasi ʻAniteoke, ko e meʻa ʻi heʻenau tali e folofola ʻa e ʻOtua, folofola, ʻa e malangaʻi e folofola, ko e ʻEiki ʻa Sīsū. Kāinga, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ʻoku lahi e tali ʻa Sīsū, ka ʻoku teʻeki ai ke nau tali ʻe nautolu ʻa Sīsū ko e ʻEiki. Te u toe ʻai atu. ʻOku lahi e tali ʻa Sīsū, ka ʻoku teʻeki ai ke tali ʻe he kakai ʻa Sīsū ko e ʻEiki. He ko e ʻuhinga kapau te ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki, te ke tukuange ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo liukava hoʻo moʻui. Ke ne hanga ʻo liliu hoʻo moʻui. Te ke tukuange ʻe he ʻEiki ko Sīsū ke ne fakahinohino kiate koe ʻa e ngaahi kovi ʻi hoʻo moʻui. Koeʻuhi ke ke tafoki mei ai. Ke ke tafoki ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia hotau ʻEiki, ko ia hotau Fakamoʻui. Pea liliu hoʻo moʻui, he ko e ʻaho ni ko e meʻa faingataʻa taha ʻi he moʻui ʻa e kakai lotu. ʻA ē, talamai kiate kitautolu ke nau nofo ki he ʻEiki mo e loto pau. So ko e loto pau ko hono ʻuhinga, ʻoku tau mātuʻaki fakapapauʻi kuo fai hotau fakamoʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa ʻoku lea ki ai ʻetau himi, ko hoku Huhuʻi, ʻoku ou ʻilo hoku Huhuʻi. ʻOku ou ʻilo hoku Huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. ʻA ia ko e loto pau ē, te ʻilo pau kuo ʻave ʻete ngaahi angahala. Pea ko e ʻuhinga leva ia, heʻikai te te toe nofo kita ke fai angahala. Ko e loto pau ē, te fakapapauʻi kita kuo ʻave ʻe he ʻEiki ʻete ngaahi angahala kotoa pē, fakamolemole ʻete ngaahi kovi kotoa pē. Pea neongo ʻe kei lau mai e kakai ʻete ngaahi angahala, ka ʻoku te ʻilo pau kita kuo ʻave. Pea ʻoku te loto kita ʻi heʻete hoko atu ko eni, kuo ʻosi fakapapauʻi kita ʻete moʻui, heʻikai ke te toe foki kita ki he tōʻonga moʻui muʻa ko ia. Te te fai ʻaki ʻe kita ʻete moʻui ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku faingataʻa ki he kakai lotu ʻa eni ke tau nofo ki he ʻEiki. Naʻa fanongo ki he fakamatala mai mei he toʻu tupu ʻo pehē ʻoku nau tali ke ʻomai ʻenau fakaneifua ke nau lau ai e folofola. Ko e hā e meʻa ʻoku tau tali ai fakanīfua? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo toʻo mai pē Tohi Tapu ʻo lau, ke tau falala ki he poto ʻo e ʻOtua, ki he folofola ʻoku fakamānava ai. Ko e meʻa ni ʻoku tau ʻai ke fakafalala maʻu pē ʻetau moʻui he kiʻi tokoni ʻoku faʻu pē ʻe he tangata. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke vovo kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau lau pē folofola ʻa e ʻOtua, pea tau kole ki he ʻOtua ke ne fakalea mai e folofola ko ia, fakahinohino mai kitautolu, pea ne hanga muʻa ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui. Sio ki heʻetau falala tangata, naʻa ku lau ʻa e folofola ʻe ua, ongo foʻi vahe ʻe ua he mau kiʻi faiʻaho naʻe fai. Pea aʻu mai pē kiate au e tala ko e kakai ko ē naʻa nau komeni hake Facebook naʻa nau pehē, fuʻu lōloa e lau e folofola, vahe ʻe ua. Mou sio ko ʻetau anga kitautolu ki he kiʻi foʻi veesi ʻe taha, veesi ʻe ua ko eni ʻoku ʻomai fakanīfua. ʻOku ʻikai ke kei ifo kiate kitautolu ia ʻa e lau e folofola ʻa e ʻOtua, ke mahino ʻoku tau maʻu e loto pau, tau nofo ki he ʻEiki mo ʻene folofola he ʻaho kotoa pē. ʻE kāinga, ʻoua te mou nofo moutolu ke toe lau e kiʻi meʻa ʻoku ʻomai fakanīfua. Lī fakanīfua e mamaʻo mo e fihi ʻetau meʻa. Ka ke lau ʻe koe e folofola, toʻo mai ʻo lau, lau Mātiu ʻuluaki he ʻaho ni, Mātiu ua ʻapongipongi, Mātiu tolu he ʻaho ko ē, pea fai hoʻomou lotu fakafāmili. Ko koe ʻa e ongo mātuʻa tonu ke mo fai mo e tanumaki ʻapi. ʻIkai ke tau kei fakafalala ai pē tautolu he kau faifekau ʻoku ʻikai ke nau fai nautolu honau fatongia, pea fakamāuʻi pē kinautolu ʻe he ʻOtua. Ka ko tautolu tonu ke tau nofo ki he ʻEiki ʻapi. Fai ʻe koe e tanumaki hoʻo kiʻi fānau ʻi ʻapi, ʻaki hono lau e folofola ʻa e ʻOtua, lau e vahe taha ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ke lava tokoni ki hoʻo kiʻi fānau. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko ko ē naʻe fiemaʻu ke poupou e kakai ʻa e siasi, ke nau tupu. Ko e meʻa hono tolu leva, ko e Kalisitiane, ko e kau tangata lelei mo fonu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau akoʻi e kakai kia Kalaisi. Veesi 24 ki he 25, talamai ko e tangata lelei, ko e lau ʻa Panepasa, pea fonu Laumālie Māʻoniʻoni mo e tui, pea naʻe ului ki he ʻEiki ha tokolahi. Pea ne ʻalu mei ai ki Tāsusi ke kumi ʻa Saula, pea ʻi heʻene ʻilo ia, naʻa ne ʻomi ki ʻAniteoke. Pea ko ia naʻa na toe nofo fakataha ʻi he siasi ʻo taʻu kātoa, ʻo na akonekina ha kakai tokolahi. Pea hoko ai foki naʻe fuofua ui ʻi ʻAniteoke e kau ako ko e kau Kalisitiane. Sio ki he, ko hono ui e kau ako ko e kau Kalisitiane, folofola tonu ia hotau ʻOtua, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko hono ui ko e kau tangata, ko e kakai naʻa nau nofo ʻo fanongo ki hono akonaki ʻaki ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. E meʻa naʻe fai ko ē ʻe Saula mei Tāsusi pea mo Panepasa, talamai naʻa na nofo fakataha ʻo na akonekina e kakai tokolahi. So ko e meʻa mahuʻinga ko e fatongia ʻo e faifekau ke akonekina hono siasi. ʻOku toki ō ʻetau fanga kau faifekau Tonga, tautolu ia ʻo faifekau he ngaahi siasi pālangi muli, pea nau fai e meʻa ko ia. Ka ko ʻetau ngaahi siasi tautolu ko eni Tonga ni, mo tau hanga tautolu ʻo vahe holo e malanga, pea ʻikai ke tau fai ʻe tautolu hano akonekina hotau kakai, ʻe tautolu kau faifekau. Ka hano ko kapau te ke toʻo mai ko e malanga, e malanga efiafi Sāpate, ke ke malanga maʻu pē koe, ke ke fafanga fakalaumālie ho kiʻi siasi. Pe te ke toʻo mai ko e malanga pongipongi Pulelulu. Pe ko ha foʻi houa lotu ʻe taha e siasi, ko e houa lotu ako Tohi Tapu ia ʻaʻau faifekau. Ke ke akoʻi ho siasi, ke ke akonekina ʻa e kakai. Koeʻuhi ke nau tupu fakalaumālie mei he folofola. Ko e meʻa ni ʻoku ʻikai ke ke lava, ʻoku ʻikai ke ke teuteu ha ako Tohi Tapu he uike kotoa pē, tuʻo taha he uike, ke ke hanga ʻo akoʻi ho kakai. Meʻa ni ko e kiʻi malanga pē, tuʻo taha pē māhina. Pe ko e ʻosi e māhina ē, ʻoku toe malanga pē ʻikai, ʻoku ke vahe holo pē ko e malanga ki he kakai kehe ke nau fai. ʻOku ke sio ko e meʻa naʻe fai ʻe he ongo tangata ni, ko e kau Kalisitiane, ko e kau tangata lelei fonu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau akoʻi ʻa e kakai kia Kalaisi. Pea mo e kakai ʻoku nau fie fanongo ki he akonaki ʻo Kalaisi, he ʻoku nau tui ki ai. Sio ki he, ko e foʻi fakamatala e kau Kalisitiane. Ne ui kinautolu ko e kau Kalisitiane ʻi ʻAniteoke, ko hono fuofua ui ia. Koeʻuhi ko e kakai hangē ko Panepasa mo Paula, fonu Laumālie ia. Pea naʻa nau fakaului e kakai kia Kalaisi, ʻaki ʻenau akonekina ʻaki ʻa e folofola. ʻOku tuʻu pē he konisitūtone ʻa e Siasi Uēsiliana, ko e Sāpate ua kotoa pē ʻoku tonu ke fai e malanga fakaului. Sāpate fakaʻosi kotoa pē ʻoku tonu ke ʻomai e kau ului ko ia ʻo fakahoko ki he siasi. Ka ʻoku sio ʻoku tau liʻaki pē tautolu e ngaahi meʻa, ko e ngaahi meʻa kapau te tau fai ko e fatongia totonu ia faifekau ke fai ko hono akonekina. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Paula pea mo Panepasa ʻi he siasi ʻAniteoke. Kāinga, Ka ko ʻetau lau ki he meʻa ni te tau nofo ai pē ʻo tali ki he kau faifekau. Fēfē ke ke fai ʻa e koe ʻi ʻapi ʻaho kotoa pē, ʻe koe ongo mātuʻa, ʻe koe fineʻeiki, kapau ʻoku ʻalu noaʻia ʻalu pē motuʻa ia ʻo fai kava meʻa ka ke ko koe ʻoku ʻi ʻapi. Ui mai ʻa e koe kiʻi fānau pea ke hanga ʻo akonekina kinautolu. Hanga ʻe koe ʻo fakahinohino kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Akonekina kinautolu he ʻaho kotoa pē, lau vahe ʻe taha, pea ke hanga ʻo fakahinohino kinautolu. Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ia ke ʻiloʻi ko e kau Kalisitiane kitautolu. Tau nofo ki hono akonekina e kakai kotoa pē ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fakaʻosi leva, ko e fakakaukau hono fā ia mei he potu folofola ko eni. ʻOku mahino e feʻofaʻaki fakalotu ʻa e kāinga he faingataʻa fakaenatula. Veesi 27 ki he 30, ʻa ia ʻoku pehē: ʻI he taimi ko ia, naʻe ʻalu hifo ha kau palōfita mei Selusalema ki ʻAniteoke. Pea tuʻu honau tokotaha naʻe hingoa ko ʻAkapusi, ʻi he hāʻele ai ʻe he Laumālie, ʻo ne lea fakatātā ki ha fuʻu honge ʻoku ene ke tō ki māmani kātoa. ʻA e honge ko ē naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo Kāloti. Pea tuʻutuʻuni ʻa e kau ako ke tānaki tokoni ʻo takitaha ʻomi ʻa e meʻa te ne lava, ke ʻave ki he kāinga naʻe nofo ʻi Siutea. Pea nau fai ia ʻo ʻave ki he kau faifekau, ʻia Panepasa mo Saula. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito e feʻofaʻaki fakalotu. Haʻu e palōfita ko eni, ko e tangata ko ʻAkapusi. Hāʻele ai ʻe he Laumālie, ne lea fakatātā ki ha fuʻu honge ʻoku ene ke tō ki māmani kātoa. ʻA e honge ko ē naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo Kāloti. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ou ʻuhinga ko e palōfisai, ko e palōfisai ko e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e lea ʻaki ʻo e meʻa fakahā mei he ʻOtua. Meʻapango ko e ʻaho ni ʻoku lahi e kakai ʻoku meʻa talamai ʻe he Laumālie ke hā, talamai ʻe he Laumālie ke hā. Mahino pē kiate au ia ko e loi. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e anga fēfē ʻene ʻilo ko e talaange ʻe he Laumālie kiate ia. Ko hono moʻoni ko e lahi taha e talamai ʻe he Laumālie, ko e fuʻu laumālie ʻuli pē ko ē ʻoku nofo ʻiate kitautolu kau angahala. Tonu ke ʻoua te tau ngāueʻaki e meʻa ko ē, ka tau pehē pē tautolu talamai ʻe he folofola kiate kitautolu e ngaahi meʻa ke tau fai. Pea tau kole pē ki he kakai e ngaahi meʻa ke nau fai, pe ka nau ka loto ki ai pe ʻikai, ka ʻoua te tau fakamālohiʻi kinautolu ʻaki e tala ʻoku lea mai e Laumālie. Ko e sio, ko e meʻa ia ko ē naʻe tala. Ko e palōfita, ʻe anga e kakai tokolahi ʻo fakatonuhiaʻi tokua e malanga e kakai fefine, ko e lea fakapalōfita, malanga palōfisai, ka ʻoku ʻikai. Malanga palōfisai naʻe ʻikai ke fihi ia ki he ʻaposetolo ko Paula, he ko Paula pē naʻe talamai ʻoku ngofua ke lea fakapalōfisai e kakai fefine, pea mo nau taki e ngaahi houa lotu. Ka ʻoku ʻikai ke ne fakaʻatā e fefine ke fai akonaki mo pule ki he tangata. Naʻe ʻikai ke fihi ia ki he ʻaposetolo. He naʻa ne ʻilo kehekehe pē. Ko e lea palōfisai eni, fai ko ē ʻe ʻAkapusi. Ko e meʻa ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua, meʻa ʻe hoko he kahaʻu. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ʻikai ko e lea mai pē Laumālie ha kiʻi meʻa ke u loto ke u fai ʻe au mo e kakai. Lea mai Laumālie ngaahi meʻa hoko he kahaʻu pea ka hoko e ngaahi meʻa ko ia. Mahino ʻoku lea moʻoni e Laumālie tokotaha ko ē. Pea ke sio ko e meʻa naʻe hoko he meʻa. Naʻe hoko e honge ko ē naʻe hanga ʻe ʻAkapusi ʻo palōfisaiʻi. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ke tānaki tokoni ki he taha kotoa pē, ʻo tokoni ʻaki e siʻi kāingalotu. Kāinga, ko e taha pē meʻa ʻoku tau ʻilo ai, ʻa e kakai, ko e kau Kalisitiane, ko ʻetau feʻofoʻofani. Ko au pē ʻoku anga fakakaukau, kehekehe pē meʻa ʻoku ou tui au ki ai mo e meʻa ʻoku ke tui ki ai. Siʻi kau kakai ko eni ʻoku nau poupou fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke u lea au ki he fakasōtoma ʻoku ou fehiʻa kiate kimoutolu. ʻOku ou lea pē au ki ai koeʻuhi ʻoku ou ʻofa ki homou laumālie, pea te u ʻofa pē kia moutolu. Hangē ko ʻeku lea ko ē ki he, ʻikai ke ngofua e malanga kakai fefine, mo e faifekau kakai fefine, ʻoku ʻikai ke u lea au ʻoku ou fehiʻa ki he siʻi kau fefine. Mole ke mamaʻo, ʻoku ou ʻofa pē kia moutolu. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lea kia moutolu, koeʻuhi ke fakahaofi homou laumālie mei heli, ko e ʻuhinga ko e tefitoʻi meʻa te tau tō ki ai. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe tānaki leva e tokoni, pea ʻave ki he kau nofo ʻi Siutea, fakafou ʻia Panepasa mo Saula. ʻA ia, ʻoku mahino leva kiate kitautolu ko e ongo tefitoʻi ngāue lalahi pē ʻa e siasi ʻe ua naʻe fai. Ko e ʻuluaki, ko e malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Malangaʻaki e ʻEiki ko Sīsū. Ko hono ua, ko e tānaki tokoni ke ʻave ki he kau masiva ʻo e siasi. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku pehē, ʻe pehē ʻetau tefitoʻi ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe he siasi e ngāue ʻofa ki he kau masiva, fai ia ʻe tautolu pē ʻi he ngaahi fāmili. ʻOku ke ʻilo ha kiʻi fāmili ʻi ho kolo, ko e kiʻi fāmili masiva, pe ko ha uitou, naʻe toki mate hono mali, ʻoku ʻi ai siʻene fānau, ʻoku nau ō ki he ako, ʻalu atu ʻa koe, ʻa koe ʻoku ke ngāue paʻanga ʻo fai ha tokoni ki he siʻi kakai ko ia. Totongi ako e fānau he akoʻanga, pea ʻave hanau kiki he uike kotoa pē. Sio, ʻikai ke tau tali tautolu ke fai ʻe he siasi e ngaahi meʻa ko eni. He kapau ʻoku ʻikai ke fai ʻe he siasi, fēfē ke tau tuʻu tautolu ʻo fai, ko e siasi tautolu. Ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua, tau fai, ko e sio ki heʻenau meʻa naʻe fai, ko e ʻave tokoni ki he kāinga nofo ʻi Siutea, Pehē pē mo kitautolu, tau tokoni ki he masiva ʻo hotau kāinga. Sai pē tokoni ki he kakai kehe, ka te tau laka tokoni ʻi hotau kāinga pe ko e lotu, ʻa ē ko ē ʻoku nau masiva. Kāinga, ko e ngaahi fakahinohino lelei fai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni. Mafola e kosipeli ʻi he fakatanga lotu. Kakai ko ē kuo lotu, mahuʻinga ke nau nofo ki he ʻEiki. Ko e kau Kalisitiane, ko e kakai fonu Laumālie ia, nau nofo ki hono akonaki ʻaki ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e kakai lotu, kau Kalisitiane, ko e kakai ʻoku nau feʻofoʻofani, ʻoku nau feʻofaʻaki, tokoni ki he siʻi kau masiva ko ē kāingalotu. ʻEiki, mau kole kiate koe ke pehē mai hoʻo tāpuaki mai ʻa homau siasi, ʻa e siasi ʻa e ʻAfiona. Mau lotu kole kiate koe ʻOtua Māfimafi ke hā muʻa ʻa e ivi māfimafi ʻa e ʻAfiona, hono fakaului e kakai. ʻEiki, mahino ko e ʻikai ke lava ko ē hono fakaului e kakai ʻi he siasi fakakolo, ʻoku ʻikai ngāue ho māfimafi ʻo he ʻikai malangaʻi hoʻo folofola ai. Tokoni mai ʻEiki, tokoni mai ke ʻoua te mau ʻafungi homau ngaahi fuʻu lakanga mo e mafai fakafaifekau, ka mau tuʻu hake ʻo fai e fufulu vaʻe, ngāue fakasevāniti. Tāpuekina mai ʻOtua siʻi Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini mo e tataki fai ki he ʻOtu Tonga ni. Hanga poto fakaʻotua ke fai ʻaki e ngaahi fakahinohino kotoa pē ki he fononga ʻa e fonua. Pehē ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku mo ʻene Kapineti mo kinautolu kau taki ʻo e fonua ni. Mau kole ʻoange ha loto ʻapasia ʻOtua kiate kinautolu ʻe ʻOtua. Pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e kakai ʻo e fonua ni. Mau kole ke ke ʻomai muʻa ʻOtua e ngaahi kelesi ko eni, ʻomai ke mau maʻu e loto pau, ke mau hoko ko e kakai ʻoku nofo kiate koe, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō kia Katalina Tohi, fakaʻatā e polokalama ni, fakafaingamālie e polokalama ni ʻi he letiō. Fakamanatu ai pē ʻōlita fakafāmili ki he fānau, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi. Lau e folofola ʻoku lau. Toʻo mai e Tohi Tapu, lau e vahe ʻuluaki ʻo e tohi ʻaho ni, vahe 2 pongipongi. Lau pē pea mou lotu. Kole ki he ʻOtua ke liliu ʻetau moʻui fakatatau ki heʻene folofola. Pea ʻikai ngata ai, lau ha vahe ʻe fā ʻi he Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau he taʻu kotoa pē. Pea ko e ngaahi angahala he moʻui, vete leva ki he ʻOtua, lolotonga ʻoku kei ala maʻu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.